Nwocha, na dey carry the news enter una ears. Lagos State Domestic and Sexual Violence Agency, DSVA, na be don ready to fit wake up a commitment during the 16 days of activism against gender-based gbeges. To fit mark this year's campaign, the Lagos DSVA dey collaborate with the Rule of Law and Anti-Corruption Program with ogbonge support wey dey show from European Union to fit follow traditional rulers dem relate to help dem loud the message against gender-based violence wey man dey call GBV. This one na dey take sabi of their ogbonge work wey dem get to shape how society dey take waka, sake of as these leaders dem dey help champion behavioural change and help their communities to reject any kind gbege, no matter the form wey take be. Other levels wey dem don plan down follow for town hall meetings. Dem go get key speakers wey go dey chook mouth for SGBV for orishirishi level wey e dey, as well as two awareness waka inside Epe and Elegushi areas of the state. The 16 days of activism against gender-based gbege na im dey serve as a world call on top acting to bring back commitment, demand accountability, and dey carry ogbonge meaningful change for women wey we no fit even begin count. The 2024 topic na im dey call Towards Beijing Plus 30, Unite to End Violence Against Women and Girls. And this one na im dey take checkmate global commitment on top progress wey dem dey get and dey carry body shook with the campaign timeline wey carry from November 25 go enter December 10. This level dey call on top government, civil societies and the private people dem to fit carry hand join together so that dem go fit comot hand for any gbege for we people dem to sabi say any gbege against women and girls, e no dey make sense as dem dey chook mouth to say this kind gbeges in the first instance na wetin we fit to prevent. Make e for no loss, still, wife of the president, Oluremi Tinubu, na she don join the global community as e dey take sabi the International Day for the Deleting of Violence Against Women, as e mark the start of the 16 days of activism against gender-based gbege. Mrs Tinubu come dey talk say even though say Nigeria don dey waka, dey make progress, dey go, plenty women and girls, especially for the bushy bushy areas, talking about we villages and areas dem wey no too palash, dey still dey inside trap for this circle of violence, and dem say man na im senior woman, so therefore make she no talk when man dey talk. She come dey talk say all people dem gat tanda to take collective action across all sectors of society, as e dey talk say to dey report and prosecute kpakpakpa those wey their hand dem see say dem go dey do this kind thing, come increase support for victims and those wey survive. Say e dey vital to fit create ogbonge environment wey go dey safe and women and girls go fit live inside without fear. Gender-based violence na im dey remain number one for the human rights gbege wey people dey go against, as e dey take be with nearly one inside three women all over the world wey don experience whether physical or sexual violence for their lifetime. Inside obodo Nigeria here, this kind practices like child marriage and female genital mutilation e still be follow wetin dey happen, and some people dem go come dey talk say make una leave am o, na so we religion take want am, or na so we cultural package take be. The Lagos State Traffic Management Authority, LASTMA, na im don chook mouth again on top the important wey e concern for container to dey secure and latch their container put by truck drivers and owners. General Manager of LASTMA, Olalekan Bakare-Oki, na im bin dey talk this matter o, after personnel dem bin rush this morning go enter one area where gbege bin show, where 40-foot loaded container bin fall yakata on top one Toyota Camry for Mile 2, like say e dey drive enter Apapa. E talk say even though say na kpakpakpa help and the coordinated response of emergency service providers bin help the matter, wey follow FRSC, na Federal Road Safety Corps, and the Lagos State Emergency Management Agency, LRU. The driver of the motor, na him God bin come help wey dem bin rescue am alive. Bakare-Oki chook mouth say all this kind thing wey person go carry im container put for truck and e no go latch am, make the thing for kiss together for securing and every say dey help cause gbege for lives and properties when dem no do am like that. As e come dey yarn o, say make dem dey do wetin law don talk say make dem do before dem go carry these containers comot for where dem dey carry am go, or to even carry am go load with road safety protocols to avoid all this kind gbegeism wey we bin see today already. The Sixth Division of the Nigerian Army, na dem don comot for ground 34 illegal refining site, arrest 11 oil thieves wey dem dey suspect, come even recover over 80,000 litres of crude wey dem bin thief, refined product wey dem bin do during operations across the Niger Delta region. Acting Deputy Director, 6th Division Army Public Relations, Jonah Danjuma, na im bin dey talk say this go enter 24 as e bin cover Rivers, Bayelsa, Delta, Edo, some states. That talk say all those wey dem bin arrest so wey be suspect, dem don hand over the matter concern, while the product wey dem bin recover from there, na im dem don throway am as e suppose take be. Akwa Ibom State government, na dem don kickstart one investigation o, as dem don buy new battery and brand new torchlight to checkmate levels dem wey concern boarding facilities for public schools inside that state, after one video bin don show students of Presbyterian Senior Science College, Idideb, Ibiono Ibom, wey dem dey chop food wey pikin no suppose even take put for im mouth. Commissioner for Education Idongesit Etiebet, na im bin dey talk this one for Uyo, as e talk say she bin don do visitation to school after the video bin show. So na so she comot for office, enter there as she no plan am. Na so the matter from that video wey bin dey make people dem dey vex over the poor quality of food wey dem dey serve students make am enter there. She announce so say kpakpakpa say the school principal, Nse Umo, dem don suspend am kpakpakpa until the investigation go show wetin really dey shele. Etiebet come dey talk say even though say the state free education policy e dey cover tuition fee, but no be boarding money. The welfare and the levels dem to make students dem look proper for public schools e still tanda gidigba for the mind of Governor Umo Eno's administration. Oga Commissioner for that Akwa Ibom State don come dey beg for patience from we people dem as the investigation dey go ahead, as e dey talk say the administration go tanda gidigba as dem still dey committed to deliver quality education under the Arise agenda wey their governor carry for head. Away from all the tories dem, make we come comot from obodo Nigeria. Far-right candidate Kalle Kangeskog na im don ready for first round as presidential election, with a result wey don dey show face already, wey don dey leave the Prime Minister Marcel Ciolacu, wey be person wey dey follow am drag for the matter for pro-Europe rival, out of the race. With more than 99% of votes wey dem don count, Georgescu, wey be pro-Russian, na im bin don dey lead like say dem dey pursue am o, of nearly 350,000 votes over centre-right candidate Elena Lasconi, with Prime Minister Marcel Ciolacu, the pre-election person wey dem dey expect say na im dem dey favour put for the matter, wey come dey for number 3. The strong showing of Georgescu, wey no get party of im own, and e be campaign all the time on top social media, wey be TikTok, na im be dey come as biggest surprise of the election. Lasconi na im be don dey on top track to challenge Georgescu for the final run-off wey go shele for December 8. Away from the serious stories and back right as e dey take be for sport news this afternoon on top with Pidgin News wey dey reach your side from Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Nottingham Forest, na dem don tanda say their mind e sweet no be small as dem get confidence say Nigerians Ola Aina na im go carry pen put on top paper to sign new contract with dem very soon. Aina na im get a small shikini month wey remain for im contract with the Premier League club. The Nigerian international na im go dey free to fit go sit down chim to come negotiate with another club outside England for the start of next year, then leave as a free agent for next summer. According to Athletic, the fullback na im don dey tanda gidigba as e don dey near new deal and ogbonge money wey go rise join as the money dey take rise with Forest. 8-year-old na im dey join the key tree for free transfer last summer and e use better goals dem tear net at least two times for 34 league appearances. Na so we news carry take be for this Monday Pidgin level, but just before we go carry we kayak comot, abeg, you no drive that your fine motor without ogbonge driver's license wey never expire o. You go fit follow and like us for orishirishi social media platforms on top X, Traffic Radio 961. For Facebook, Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Na there you fit dey watch us. And if na Instagram you like, Lagos Traffic Radio 961 na we page name. So sabi as e dey take be inside we studio, like say you dey watch us for television, just subscribe and watch us live on top we YouTube channel, Traffic Radio 961. So you wan sabi better on top we station, na to enter we website, www.trafficradio961.com. www.guardian.ng. Shey una sabi say the Sanwo-Olu administration na bin launch LASGBA with 1,000 units of SUVs. If you enter the Lagos State government website, you sef fit see how you fit take follow chocolate from this kind of wolf. Say you wan follow we newsroom relate, abeg send that message to info@trafficradio961.ng. That's all I take comot for we 1 o'clock Pidgin news for this Monday afternoon. Until tomorrow, same time, wey another fresh package go enter our ears. Adewale Olowo Poroku, that package this afternoon, tories come. My own name na Micah Arocha. We'll be serving the tories hot and fresh. Una good afternoon.